Musim pertama ini bertajuk Permulaan. Ia membawa kita menyelami bagaimana semuanya bermula buat Ustaz Rahim. Sebagai seorang pendakwah muda yang baru bertugas di sebuah daerah kampung yang terpencil, Ustaz Rahim tidak menjangka bahawa perjalanan hidupnya akan berubah sepenuhnya selepas menerima satu permintaan mudah menyiasat sebuah surau lama yang sudah bertahun-tahun tidak digunakan. Tapi, siapa sangka, panggilan ke Surau Usang itu hanyalah permulaan kepada rentetan peristiwa mengerikan yang membuka tirai kepada antara dua dunia. Aku masih ingat malam Jumat itu. Suasananya sungguh berbeza. Udara di kampung terasa sejuk sampai ke tulang. Walaupun bulan mengambang penuh di langit, semua orang dah habis sholat maghrib dan bersiap untuk bersahur awal. Sebab keesokan hari ada kenduri kawin di kampung sebelah. Waktu aku sedang duduk di beranda rumah, tiba-tiba aku terlihat bintang jatuh yang sangat terang. Berulang kali melintas langit, tapi bukan macam bintang jatuh biasa. Yang ini bergerak perlahan dan berwarna merah menyala. Aku pun panggil adik aku. Tengok nih, pelik betul bintang nih. Banyak kali turun. Adik aku yang lebih muda, dengan muka penuh kehairanan, kata, macam ada benda nak, bagi isyarat ke abang. Kami berdua berpandangan, rasa lain macam. Orang tua dalam kampung kata, kalau ada petanda aneh macam ni, biasanya ada sesuatu yang nak berlaku. Mungkin baik atau buruk, tapi biasanya kena bersiap sedia. Lepas tu, aku dengar suara halus dari jauh. Macam orang menjerit tapi dalam nada yang perlahan dan jauh, entah dari mana datangnya. Aku kuba, nak fokus, tapi suara tu hilang macam asap ditiup angin. Esoknya, cerita ini tersebar dalam kampung. Orang ramai mula berkumpul dan bincang. Ada yang kata mungkin petanda dari langit tu ada kaitan dengan kejadian aneh yang berlaku di sebelah hutan dekat kampung kita. Aku dengan beberapa kawan pun nekat nak menyiasat. Kami rancang untuk masuk hutan malam Jumat minggu depan, waktu yang paling disebut dalam cerita lama sebagai waktu yang penuh rahasia dan misteri. Sambil aku tulis ini, aku masih rasa debaran dan seram bila teringat malam itu. APA petanda dari langit malam Jumat, apa yang menanti kami dalam kegelapan hutan? Nantikan sambungan cerita ini dalam bab berikutnya. Malam Jumat minggu depan akhirnya tiba. Kami berkumpul dekat tepi hutan. 5 orang semuanya aku, adik aku Amir, Along, Kak Ani, dan Tokmat, seorang pakcik yang selalu cerita banyak kisah lama dan mistik kampung. Tokmat yang paling berpengalaman. Dia kata, kalau nak masuk hutan malam Jumat nih, kena ada hati yang kuat dan bawa barang-barang yang boleh lindungi diri. Jangan main-main. Alam nih antara dua dunia. Boleh nampak benda yang bukan-bukan kalau tak jaga. Aku bawa sebatang kayu sebagai tongkat. Amir bawa lampu sulu. Kak Ani bawa tasbih dan kitab kecil. Manakala Elong bawa kamera lama, kata dia, nak rekam apa-apa yang pelik. Langit malam gelap, tapi bintang tetap berkelip. Malah bintang jatuh tadi muncul lagi. Kali ini lebih banyak, rasa macam langit nak, bagi amaran atau peringatan. Kami melangkah masuk ke dalam hutan. Pepohon tinggi dan bunyi serangga malam buat suasana tambah seram. Kadang-kadang kami berhenti, sebab dengar macam ada suara halus, seperti bisikan dari jauh. Tiba-tiba, Kak Ani berhenti dan pegang tangan kami. Dia berkata dengan suara berbisik, kau semua rasa tak ada sesuatu? Ikut kita. Kami pandang sekeliling, tapi cuma gelap dan bayang-bayang pokok yang bergoyang ditiup angin. Along buka kamera dan kubarakam, tapi tiba-tiba lampu suluh Amir padam sendiri. Buat kami semua terkejut. Tokmat terus baca doa perlindungan, sementara aku Cuba tenangkan diri. Suasana makin tegang bila tiba-tiba ada bunyi guli jatuh di atas daun kering. Tapi dimanapun tak nampak benda tu, kami teruskan perjalanan. Tapi perasaan tak sedap tu makin kuat. Ada sesuatu di sana.
Sesuatu yang tak kelihatan, tapi terasa. Setelah berjalan hampir setengah jam, kami tiba di sebuah kawasan lapang yang dikenali sebagai Padang Senja. Tempat itu sunyi dan terasa dingin luar biasa. Di situ, kami ternampak cahaya merah samar yang berkelip-kelip, bukan jauh dari tanah. Tokmat kata, itulah petanda. Tanda ada sesuatu yang Cuba berhubung atau memberi amaran. Kita kena hormat dan jangan Cuba ganggu. Kami duduk sekejap dan terus baca doa, berharap apapun yang ada di situ beri kami perlindungan ketika itulah. Aku perasan ada bayang hitam kecil yang cepat hilang di ujung padang. Rasa macam ada yang memerhati kami. Malam itu kami pulang dengan rasa lega, tapi juga penuh tanda tanya. Petanda dari langit malam Jumat itu bukan main-main. Ada sesuatu yang lebih besar sedang menunggu, dan kami harus bersiap sedia. Selepas pengalaman malam Jumat di Padang Senja, rasa seram dan tanda tanya masih menghantui aku dan kawan-kawan. Tapi kami tak boleh biarkan rasa takut menguasai. Malah, rasa ingin tahu makin membakar dalam hati hari-hari selepas itu. Aku mulai perasan sesuatu pelik berlaku sekitar rumah dan kampung. Angin malam yang dulu biasa sahaja, tiba-tiba membawa bisikan halus. Seolah-olah ada suara yang Cuba menyampaikan sesuatu tapi tak dapat aku pahami dengan jelas. Suatu malam, aku duduk sendirian di beranda rumah. Angin sepoi-sepoi basah bertiup, dan aku terdengar bisikan lembut yang mengatakan, jangan abaikan petanda, malam Jumat membawa rahasia. Aku terkejut, tapi Cuba fokus dengar bisikan itu. Namun ia hilang sekelip mata. Aku panggil adik. Aku, Amir, tapi dia kata tak dengar apa-apa. Keesokan harinya, aku ceritakan hal itu pada Pala, seorang paci yang selalu cerita pasal benda gaib. Dia kata, kalau angin malam dah mula berbisik, itu tanda alam lain dah mula rapat dengan kita. Biasanya, petanda macam ni, petanda ada sesuatu nak berlaku besar, dan kita kena hati-hati. Malam berikutnya, kami buat majelis doa bersama di Masjid Manpang. Ustaz Rahim turut hadir dan berpesan supaya semua penduduk kampung sentiasa kuatkan iman dan selalu berzikir. Tetapi malam itu juga, beberapa penduduk kampung mula merasakan gangguan aneh. Ada yang terdengar suara budak menangis jauh di tepi sungai. Ada yang nampak cahaya merah berkelip-kelip dekat kawasan kubur lama. Dan ada yang merasa seperti diikuti bayangan hitam. Aku mulai risau. Tapi dalam masa sama rasa, teruja nak tahu apa yang sedang berlaku. Aku dan Amir nekat untuk kembali ke Padang Senja pada malam Jumat depan. Kuba selidik lebih dalam. Kak Ani pula mula belajar doa dan wirid perlindungan yang Ustaz Rahim ajarkan. Sambil elong, terus sediakan kamera dan alat rekaman. Semua bersiap sedia, tapi aku tahu apapun yang menanti di depan. Kami kena hadap dengan hati yang tabah dan iman yang kuat. Malam Jumat minggu itu tiba lagi. Kali ini, perasaan kami campur aduk antara takut, was-was, dan penuh semangat untuk mengetahui apa yang sebenarnya sedang terjadi di Padang Senja. Kami bertemu di tepi hutan selepas sholat Isya. Masing-masing bawa bekalan dan peralatan lengkap. Tokmat sekali lagi menjadi panduan, dengan senyuman serius yang menyiratkan bahwa apa yang bakal kami alami bukanlah perkara main-main. Ingat, jangan terlalu mendekat kalau tak mau diri kalian tersesat antara dunia. Katanya perlahan. Kami melangkah masuk. Udara malam dingin menusuk tulang. Pokok-pokok tinggi berdiri tegak, dahan-dahan bergoyang perlahan, seperti menyambut kedatangan kami. Di kejauhan, kelipan cahaya merah samar mulai kelihatan, memancar dari sudut gelap hutan. Semakin kami mendekati sumber cahaya itu, hati aku berdegup kencang. Kak Ani yang dari tadi diam, mula mengenggam erat tasbihnya.
Bibirnya berzikir tanpa henti. Long sibuk mengarahkan kamera ke arah cahaya, berusaha menangkap apa saja yang mungkin terjadi. Namun, suasana yang awalnya penuh semangat, tiba-tiba berubah menjadi mencekam. Dari dalam kegelapan, muncullah sosok yang tidak berbentuk jelas. Seperti bayangan kabur berwarna merah menyala, bergerak perlahan menuju kami. Aku terdengar suara halus dari Tokmat. Itu dia, petanda yang dikatakan, jangan lihat terlalu lama, nanti kau terjerat. Tiba-tiba angin kuat bertiup, dan semua cahaya lampu suluh kami padam serentak. Kegelapan mutlak menyelimuti. Hanya cahaya merah itu yang terus bergerak mendekat, membuat bulu roma aku meremang. Dalam kegelapan itu, aku rasa seperti ada tangan tak kelihatan Cuba menyentuh bahuku. Kak Ani menjerit pelan, sementara Amir Cuba mencari lampu suluhnya dengan tangan gemetar. Ketika kami berjaya menyalakan lampu, bayangan merah itu hilang begitu saja. Kami berpelukan. Cuba tenangkan diri masing-masing. Tokmat berkata dengan suara tegas, kalian telah lihat sedikit dari dunia lain. Jangan biarkan diri kalian hanyut dalam rasa takut, tapi teruskan berdoa dan kuatkan iman. Kami semua pulang malam itu dengan perasaan lega, tapi juga tersimpan banyak persoalan. APS, cahaya merah itu dari mana datangnya? Dan adakah ia akan kembali? Selepas malam yang penuh ketegangan dengan cahaya merah di ujung hutan, kami semua rasa macam ada sesuatu yang tak selesai. Rasa seram Theo tak hilang, malah makin mendalam bila cerita tentang petanda malam Jumat mula tersebar di kampung. Keesokan harinya, aku dan Amir ambil keputusan untuk pergi semula ke tempat cahaya merah muncul. Kami nak tengok ada apa-apa jejak atau benda pelik lain yang boleh bagi petunjuk. Setibanya kami di padang senja, tanah masih basah dan lembab walaupun tak hujan semalam. Aku perasan ada tapak kaki kecil, bukan manusia biasa, lebih kecil dan aneh bentuknya. Tapak kaki itu terus menuju ke satu kawasan bersemak tebal. Amir ku berakam jejak tuh dengan kamera, tapi bila kami kuba zoom, kamera tiba-tiba mati sendiri. Aku rasa jantung berdegup laju, tapi kami teruskan juga. Tiba-tiba, dari semak tuh, keluar seekor burung gagak hitam. Tapi bulunya bercahaya merah. Kami terdiam. Burung tuh pandang kami lama sebelum terbang tinggi ke langit. Aku teringat kata Tokmat, burung merah malam Jumat itu bukan burung biasa. Ia pembawa pesanan atau amaran dari alam lain. Kami decide untuk balik dan ceritakan pada Tokmat. Bila sampai, dia kata, petanda sudah jelas, kalian kena lebih berhati-hati. Sebab alam lain makin rapat dengan dunia kita. Malam itu, aku tidur dengan hati yang penuh gelisah. Apa makna semua petanda ini? Apakah kami sudah terlibat dalam sesuatu yang lebih besar dari apa yang kami bayangkan? Malam yang berikutnya, rasa resah semakin kuat dalam diri aku. Walaupun Cuba untuk lupakan semua kejadian pelik sebelum ini, tapi bisikan halus yang aku dengar di angin malam tak juga berhenti mengganggu tidur aku. Amir pula mengajak aku dan Along untuk sekali lagi pergi ke lokasi padang senja. Tapi kali ini kami mau cari sesuatu yang lebih dalam. Sebuah telaga tua yang disebut Telaga Buta oleh penduduk kampung. Mereka percaya telaga ini ada hubung kait dengan kejadian pelik yang berlaku sejak akhir-akhir ini. Kami sampai di tepi telaga yang dikelilingi oleh pokok-pokok besar. Suasana malam sangat sunyi dan sejuk. Aku boleh rasa bulu roma meremang bila melihat air telaga yang hitam pekat, seolah-olah menelan cahaya di sekelilingnya. Tiba-tiba, dari dalam telaga, aku terdengar suara tangisan seorang budak yang halus tapi memilukan. Kami saling berpandangan, takut, tapi juga tertarik untuk selidik lebih jauh. Longku berakam suara tangisan itu menggunakan kamera, manakala Amir dan aku kuba mencari sumber suara di sekeliling. Namun, tidak lama kemudian, suara itu hilang dan yang tinggal hanya kesunyian penuh misteri.
Aku terpikir tentang kisah lama yang pernah diceritakan. Tokmat tentang Roro yang terperangkap di tempat seperti telaga. Tidak dapat meninggalkan dunia karena sesuatu yang belum selesai. Kak Ani tiba-tiba muncul. Katanya dia rasa sesuatu yang tidak kena dan minta kami berhati-hati. Dia mengeluarkan tasbih dan mula membaca doa dengan suara perlahan. Kami semua diam, mendengar zikir Kak Ani yang mengisi suasana sunyi itu. Saat itulah, air di telaga tiba-tiba bergelora, dan dari dalamnya muncul bayangan putih kabur. Seperti sosok budak kecil tanpa wajah yang menangis sendirian. Kami terpaku, jantung berdegup kencang, dan suasana malam itu terasa berat dengan kehadiran sesuatu yang tidak dapat kami jelaskan. Tokmat kemudian muncul dari kegelapan, membawa obor api, dan berkata, "Ini yang aku kata, antara dua dunia, kita harus bantu roh ini, agar dia tidak terus tersesat." Malam itu kami buat majelis doa Kesil Kosilen di tepi telaga, berharap agar roh itu mendapat ketenangan. Aku pulang dengan perasaan campur aduk, takut, tapi juga terharu karena kami baru sahaja menyentuh sesuatu yang sangat dekat dengan alam lain. Beberapa malam selepas kejadian di Telaga Buta, aku mula perasan satu lagi perkara aneh berlaku di kampung kami. Masjid lama di hujung kampung yang selalu menjadi pusat berkumpul dan beribadah, tiba-tiba menjadi tempat yang menyimpan banyak misteri. Suatu malam, selepas sholat Isya, aku bersama beberapa rekan duduk di ruang tamu rumah Pacik Saat yang berdekatan dengan masjid itu. Kami asyik bercerita tentang kejadian-kejadian pelik yang kami alami, termasuk bisikan angin, cahaya merah, dan suara tangisan dari telaga. Tiba-tiba, dari arah masjid, kelihatan satu bayangan hitam besar yang bergerak perlahan. Di sebalik tingkap, bayangan itu kelihatan seperti sosok seseorang, tetapi wajahnya tidak kelihatan jelas. Aku Cuba memanggil nama Ustaz Rahim, tapi dia cuma diam membeku. Elong yang membawa kamera segera merekam bayangan itu. Tapi apabila kami tengok rekaman, bayangan itu hilang begitu sahaja. Kami Cuba paham apa maksud semua ini, tapi tak mampu memberi jawaban. Keesokan harinya, penduduk kampung yang lain mula berkumpul di masjid. Ada yang mendengar bunyi guli bergolek di dalam tabung masjid, tetapi apabila diperiksa, tiada siapa yang nampak siapa yang melakukannya. Ustaz Rahim kemudian memberi peringatan. Ini bukan sekadar gangguan biasa. Ia petanda antara dua dunia semakin rapat. Kita mesti tingkatkan amalan dan berdoa agar dijauhkan dari segala fitnah setan. Malangnya, malam itu juga, beberapa orang penduduk mula hilang tanpa jejak, meninggalkan rasa takut dan panik di kalangan kami. Aku dan kawan-kawan nekat untuk terus menyiasat, walaupun risiko semakin besar. Dalam hati, aku berharap agar kami mampu mencari jawaban dan menghentikan segala gangguan ini sebelum terlambat. Malam-malam selepas kejadian di masjid, gangguan semakin kuat terasa. Rumah Pacik Saad, yang sebelum ini dianggap tempat selamat, tiba-tiba menjadi pusat aktiviti aneh yang membuatkan penduduk kampung tidak tidur lena. Aku yang tinggal berhampiran mula perasan bunyi langkah kaki berat di atas siling rumah, seolah-olah ada seseorang berjalan-jalan di atas bumbung. Tapi bila aku periksa, tiada sesiapapun di sana. Suatu malam, aku terdengar suara berat seperti bisikan yang menyuruh aku keluar rumah. Aku Cuba melawan rasa takut dan keluar dengan membawa lampu suluk. Tapi suasana sekeliling gelap pekat dan angin bertiup kencang, membawa bau hangit yang menusuk hidung. Di luar, aku nampak jejak kaki besar berlumuran tanah basah yang tidak sama dengan mana-mana jejak kaki manusia di kampung. Jejak itu menuju ke arah kubur lama yang sering menjadi cerita seram penduduk kampung. Aku segera berlari balik dan beritahu kawan-kawan. Kami kemudian mengatur pertemuan dengan Ustadz Rahim untuk mendapatkan pandangan dan doa. Ustadz Rahim berpesan,
Jejak kaki itu tanda makhluk yang Cuba menyeberangi batas dunia. Kita mesti perkuatkan semangat dan jangan sesekali abaikan petanda. Semalam selepas itu, aku selalu tidur dengan tasbih di tangan, berharap agar segala gangguan itu akan berakhir. Tapi, aku tahu, ia baru permulaan bagi kami. Malam-malam selepas kejadian jejak kaki di siling, aku dan kawan-kawan rasa seperti ada sesuatu yang sentiasa mengintai. Setiap kali tidur, aku sering terjaga sebab dengar bisikan halus yang datang dari sudut gelap bilik. Suatu malam, aku terdengar jelas nama aku dipanggil berkali-kali dengan nada yang perlahan tapi mendesak. Aku, Cuba, bangun dan lihat sekeliling, tapi tak nampak apa-apa. Dalam gelap, bayangan hitam kecil melintas di tepi pintu, membuat jantung aku hampir tercabut. Elong yang tidur di bilik sebelah turut mengaku terdengar bisikan aneh itu. "Call me Cuba." Rekod suara tersebut dengan telepon, tapi yang keluar hanyalah bunyi statik dan angin. Ustaz Rahim berkata, bisikan itu adalah satu cara makhluk di antara dua dunia Kuba menghubungi kita. Ada yang ingin memberi peringatan, ada yang ingin menakut-nakutkan. Suasana di kampung makin tegang. Penduduk mula mengunci pintu rumah lebih awal dan elak keluar malam. Kami Cuba buat sholat hajat bersama-sama setiap malam, tapi rasa seram tetap menghantui. Aku mulai rasa seperti ada sesuatu yang mengikuti aku, walaupun siang hari. Kadang-kadang aku terjumpa bunga-bunga layu di halaman rumah yang aku pasti tak pernah aku tanam. Semuanya jadi makin pelik, dan aku mulai tertanya-tanya, bila semua ini akan berakhir, dan apa sebenarnya yang sedang berlaku di kampung kecil kami ini. Malam itu, kami semua sudah sampai ke tahap paling genting. Suasana di kampung yang dah mulai sunyi senyap. Setiap rumah berjaga-jaga, dan rasa takut menyelubungi hati semua orang. Aku, Elong, Amir dan Ustaz Rahim sepakat untuk buat satu majelis. Bacaan doa, besar-besaran, di kubur lama. Tempat semua petanda pelik bermula. Kami berkumpul dengan beberapa penduduk kampung yang masih berani. Lampu minyak dan pelita dipasang berkeliling, dan Ustaz Rahim memimpin bacaan ayat suci dengan penuh khusyuk. Angin malam bertiup lembut, membawa bau tanah basah dan bau yang sukar diterangkan. Tiba-tiba, cahaya merah yang sebelum ini muncul di ujung hutan mula berkelip-kelip, makin hampir ke arah kami. Suasana jadi hening, dan kami semua terpaku. Kemudian, satu bayangan putih muncul di depan kubur. Bayangan itu perlahan-lahan berubah menjadi sosok seorang wanita berpakaian putih. Wajahnya tak kelihatan jelas, hanya aura dingin yang membuatkan semua rasa takut. Ustaz Rahim terus membaca ayat suci dengan suara semakin kuat, manakala aku dapat lihat wanita itu seperti Cuba berkomunikasi. Tapi tiada suara yang keluar. Tiba-tiba angin bertiup kencang, dan bayangan itu hilang bersama cahaya merah. Selepas itu, suasana terasa tenang, seolah-olah ketenangan kembali menyelubungi kampung. Tetapi yang membuatkan aku terkejut ialah ketika kami selesai, Elong terjatuh pingsan, dan apabila sadar, dia bercerita bahwa dia nampak semua kejadian itu. Dari sisi yang lain, katanya, kami sebenarnya berada antara dua dunia. Dan bayangan itu bukan sahaja satu roh, tetapi penjaga antara dua dunia. Dia juga melihat masa depan yang penuh dengan cabaran dan ujian jika kami terus kuba mengganggu alam itu. Sejak malam itu, kami faham bahwa antara dunia nyata dan dunia gaib ada batas yang tak boleh dilanggar sewenang-wenangnya. Kisah kami bukan sekadar cerita seram, tapi peringatan agar kita senantiasa berhati-hati dan menghormati alam yang tak nampak. Alhamdulillah, terima kasih sangat sebab korang dah luangkan masa ikut cerita Ustaz Rahim dan kisah-kisah seram sepanjang musim pertama ni. Memang bukan cerita biasa. Ada yang pelik, ada yang menakutkan, tapi semua tu sebenarnya sebahagian daripada dunia yang kita tak nampak, antara dua dunia yang kadang-kadang bersentuhan.
Kalau korang rasa terkejut, seram atau ada pengalaman sendiri yang nak dikongsi, jangan lupa tulis dekat komen. Kita boleh bincang sama-sama. Dan kalau korang nak sambung cerita ni, tunggu musim kedua nanti. Janji lebih misteri, lebih mendebarkan, dan tentunya lebih banyak rahsia dunia lain yang bakal terbongkar. Jangan lupa tekan like, subscribe, dan share supaya kawan-kawan lain pun boleh ikut sama cerita seram Ustaz Rahim ni. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. InsyaAllah kita selami lagi dunia antara dua dunia. Assalamualaikum dan selamat malam. Hati-hati jaga diri korang semua.